Senatori, senatori. Quousque tandem abutere, Catilina, patientia nostra? Quamdiu etiam furor iste tuus nos eludet. Quod finem sese effrenata iactabit audacia? Nihilne te nocturnum praesidium palati, nihil urbis vigiliae, nihil timor populi, nihil concursus bonorum omnium, nihil hic munitissimus habendi senatus locus, nihil horrora vultusque moverunt. Patere tua consilia non sentis? Constrictam eorum omnium scientia teneri coniurationem tuam non vides? Quid proxima, quid superiore nocte egeris, ubi fueris, quos convocaveris, quid consilii ceperis, quem nostrum ignorare arbitraris? O tempora, o mores! Senatus haec intellegit, consul videt, hic tamen vivit. Vivit. Immo vero, etiam in senatum venit. Fit publici consilii particeps. Notat et designat oculis ad caedem unum quemque nostrum. Nos autem, fortes viri, satisfacere rei publicae videmur sestius furor ac tela vitemus. Ad mortem te, Catilina, duci iussu consulis iam prido portebat. In te conferri pestem quam tu in nos omnes iam diu machinavis. An vero vir amplissimus, Publius Scipio, pontifex maximus, Tiberium Graccum mediocriter labefactantem statum rei publicae privatus interfecit. Catilinam orbem terrae caede atque incendiis vastare cupientem nos consules perferemus. Nam illa nimis antiqua praetereo, quae Gaius Servilius Ala Spurium Maelium novis rebus studentem manu sua occidit. Fuit. Fuit ista quondam in hac re publica virtus, ut viri fortes acrioribus suppliciis civem perniciosum quacerbissimum hostem coercerent. Habemus senatus consultum in te, Catilina, vehemens et grave. Non est rei publicae consilium neque auctoritas huius ordinis. Nos, nos, dico aperte, consules desumus. Decrevit quondam senatus, uti Lucius Opimius consul videret ne quid res publica detrimenti caperet. Nox nulla intercessit. Interfectus est propter quasdam seditionum suspiciones Gaius Gracchus, clarissimo avo, patre maioribus. Occisus est cum liberis Marcus Fulvius, consularis, simili senatus consulto Gaio Mario et Lucio Valerio consulibus est permissa res publica. Num unum diem postea Lucium Saturninum, tribunum plebis, et Gaium Servilium, praetorem, mors ac rei publicae poena remorata est. At vero nos vicesimum iam diem patimur hebescere acie huius auctoritatis. Habemus enim huiusce modi senatus consultum, vero inclusum in tabulis tamque in vagina reconditum. Quo ex senatus consulto confestim te interfectum esse, Catilina, convenit. Vivis. Et vivis non ad deponendam, sed ad confirmandam audaciam. Cupio, patres conscripti, me esse clementem. Cupio in tantis rei publicae periculis me non dissolutum videri, sed iam me ipse inertiae nequitiaeque condemno. Castra sunt in Italia contra populum Romanum, in Etruriae faucibus conlocata. Crescit in dies singulos hostium numerus. Hora autem castrorum imperatorem ducemque hostium intra moenia atque adeo in senatu videtis intestinum aliquam quotidie perniciem rei publicae molientem. Si te iam, Catilina, comprehendi, si interfici iussero, credo, erit verendum mihi, ne non potius hoc omnes boni serius a me quam quisquam crudelius factum esse dicat. Vero ego hoc, quod iam pridem factum esse oportuit, certa de causa non adducor ut faciam. Tum denique interficiere, cum iam nemo tam improbus, tam perditus, tam tui similis inveniri poterit quid non iure factum esse fateatur. Quamdiu quisque erit qui te defendere audeat, vives, et vives ita ut vivis, multis meis et firmis praesidiis obsessus, ne commovere te contra rem publicam possis. Multorum te etiam oculi et aures non sentientem, sicut adhuc fecerunt, speculabuntur atque custodient.